Bayapsong tini ang norokno sawi khanarinai girl in the basement ni kothoma. O kothoma kha kubui kothoma no base khlai snamjago. Bupha bini nijini bwsajwkno basement ni tolao khlai chobwi 25 years romwi rape khlaikha. Kaisa nukhungo khorok bwrwi tonglaimani. Abo wngkha Sara tei bini bupha Dom tei bini buma tai bini bibi. Salcha horo Sara bini bayapsong bai party khlainani thangnani musungjago. Phiaba bini bupha Dom rohornani musungjagliya. Aboni bagi Sara kokbujiya wngwi jolijago. Afruo Dom bono lachimungriwi rumo rohorwi ruo. Srapjak ulo Sara huijak-huijagwi nokni phataro phaio. Tai bini boyfriend Chris bai khlaiwi party o thango. Haifano abono Sarani bupha tei bini buma sawi mano Sara nogo kwrwi hinui. Haike Dom belaikheno thamchi kajago. Sara bai Chris borok belaikheno hamjaklaio. Borok khorok nui kheno hopung ailaikha. Tini salo Sara jefru nogo kifil phaio. Afro bini bupha bono bunani naio. Sarani buma aro phaio. Ulo Sara rumo thangwi paio. Sarani umor 17 years. Sara bini ama tei bini baino sawo. Ani umor jefru 18 wngnai. Afro ang phatarni city rogo thangwi samung rok khlainai. Krishni logio hayung rok berai nainai hinui. Okokno khnawi bini ama tei bini bai belaikheno khusi wnglaio. Okok salaima rokno bupha phatar tongtwtwi khwnachomwi tongo. Tai bini bokhorogo kaisa kirima singsa wansukmung haphaio. Afro bo basement o thangwi kaisa secret room no khulogwikha. Basement ni tolao je secret room tongmani abo Dom simi je sawi mano. Bini family ni borok kebo phano sawi mannai kwrwi. Aboni ulo kothoma sokpaio 3 month ni yagulo Sara bini boyfriend bai phuntwi khlaiwi kok salaiwi tongo. Afro bini bupha phaiwi sawo. Hey, kaisa box basement o tlangwi thanggana nungano kisa chuba phaigradi hinui. Sara phun berawi box no twiwi basement o tlangwi thangkha. Bupha jefru basement ni secret room no khulogwikha. Afro Sara Dom no saka. O tolao room tongo abo to ang sawisi manya. Phiaba o kok ni bini bupha mungsabo kifilmung riya. Box no tlang laikha o secret room bisingo. Sara jefru o room no nai tongo. Bupha Afro bono dugar berebwi ruo. Sara khorang sotonwi bupha no ringwi tongo. Phiaba bini khorang phataro sokpailiya. Tamni hinba o room wngkha soundproof room. Sara bujiwi manya bini sakao abo tamo wngwi tong. Bo bini ama no ringo bini bai no ringo. Haipano bini khorang phataro sokpailiya. Sara a box no khulogwi naikha. Aro kaisa chumjaknai rirok tei blanket tei torchlight kaisa tongo. Sara bujiwi mankha bini bupha plan khlai no bono aro chobwi ruo. O room ni duglam phiyokna bagwi kaisa password rinani nango. Sara password bai phiyoknani chaitokha. Phia waitham password chaya wngwi thangkeno a room ni light off wngwi thango. Srapjak ulo taisa a light on wngwi phaipiro. Ulo Sara nukphika a room o kaisa jikonsa forki eba janala bo tongo. Ulo bo o janala no buwi haino hai chiri khokka. O khorang no bupha phatar tongtwtwi no khwnahorka. Tai o janala no ri rwja bai khlaiwi muthubwi rikha. Jate Sara ni khorang phataro phai sokpaya wngnaktwi. Sara kwbangma password riwi duglam phiyoknani chaitokha. Phia waitham password chaya wngwi thangkankeno light off wngwi thango. Abo haikheno salbrwi wngwi thangkha. Achomsa Sara sawi mankha aro mo bini bupha phaiwi tongo. Haike Sara kunao khe huijagwi tongkha. Jefru Dom duglam phiyok phaio. Afro no Sara bupha no dagarwi phataro kharwi phaio. Phiaba phataro bo kaisa gate tongo tai abo bo password bai khe lock rijak. Aboni ulo bini bupha Dom bono belaikheno sprakha tai bo rape khlaikha. Abo haike sitra samung khlaimani ulo bupha aroni kutului thango. Sara waisapa no wansukjakya bupha bono abo hai samung hamyarok khlaiyanu hinui. Sara aboni bagwi belaikheno kapkha. Yang Sara ni buma khe police no sawo. Sara no rotugwi manya tini bai salbrwi wngkha. Nogo kifilya kho. Phiaba bini buma sawi manya je bini bwsajwk o nokni tolao no chobwi tonijago hinui. Afro Dom police officer no saka. Ani angsajak khorokjak chela no hamjago tai bo musungjago phatar hani city rogo samung khlainani. Aboni bagwi ani angsajak Sara no bini boyfriend bai khari thangkani wansugo. O kokno khnawi police o case no aswk sak nangthaya wngkha.
Phiaba sarani buma saimano sara abo hai ungui manya. Sara belai no sa kebel ungka bo achugui bini boyfriend bai jora laimani Kokborokno wansugui tongo. Taini salo sarani boyfriend Chris sarani nogo phayo. Sara biang thangka abo saimanani bagai. Afro dom saka sara bini chiraini bayab bai khlai khari thangka. Okongno khnawi Chris bwkha baijago tai aroni thangui payo. Sarani ajaima salo bini bupha bini bagai cake to bui phayo. Tai kaisa riketal to bui sarano chumnani bagai dagika. Ori ketal chumui haino hai sarano borep khlaika. Abo haike mang sal horlai tongo. Salbrumno bini bupha dom phaye chamung kalangui thangote bono rep khlai phayo. Abo haike no 1 year ungka. Sara pregnant ungka. Dom bono kaisa bijabri phayo. Aro swijak tongo cherai bahaike achai rinai. Achomsa sara bohok sajakha. Asak tekto khlai no sara bwri bwsa khorokja bakha. Aboni ulo kothoma sokpaikha 4 years ni ulo. Sarani buma belaikeno dukho nangjak sarano kamajakmani bagai. Yang sarani bwsajakni umor 4 years ungka. Bini mung narkha Mary. Dom arumo chamung snamjaknai jaga kaisa khlai rika. Sara taisa pregnant ungphika. Sara terek abo hairokno gosinani nangkha. Bo phataro thangnani Kokborokno khibuwi marika. Yang domni chakri bo promotion ungui rika. Haike sarani buma saka. Nini promotion ungkhaba jeng sarano rotukna bagai kaisa higher rok naileya no hinai. Afro dom kifil mung riwo. Bini bagai simi asagrang kabangma kibike. Obrino tamo khlainai. Dom okok sawi aroni kutulei thango. Teni salo sara domno request khlayo kaisa TV tu bui rifainani bagai. Hake dom aro TV tu bui aromo thepawi rifayo. Afro sara te bini bwsajak Mary belai khushi ungo. Haikeno 4 years aromo tonggai jora katoglayo. Borokni thaniwo o TV belaikeno jorano katogriwo. Aboni ulo kothoma sokpaikya 7 years ni ulo. Mary ni sak belaikeno hamia. Te sara bo kaisa chela bwsa manphika. Bini mung narkha Mik. Mary ni asak sak hamia ungmanugui dom kisa bithi tu bui rifayo. Phiaba o bithi okrarokni bagai se. Sara high power ni bithi no bini bwsajakno charinani muchungjagya. Hake dom sai kalango. Nini bwsajakno nungno samlokdi. Okok sawi aroni kutulei thangui payo. Aboni bagai sara belai joli jago. Phia bini mungsa khlainani kwrei. Bo thamchi holi rewi bini bwsajak Mary ni thani thangpiro. Bo kaisa kothoma bono sawi khonarika. Salja sarani bibi bai sarani boyfriend Chris malai laikha. Afro sarani bai sawi mankha bini bupha Krishno tatal kok sao sara boibai khari thangka hinai. Hake sarani bibi tai buma domno lachimung relaikha. Tamni hinke sarani kokno abo haike buino ireng kok pirmani bagai. Sarani buma tai bini bai sarano rutuknani bagai belaikeno chaitoglai no tongo. Pheba mungsa jagao phano bono koktuma mania. Yangke sara haino hai pregnant ungphika. Bo bini bwsa khorok noino tui thungmung rok thungo potre potke game rok thunglayo. Salja sara room bisingo risingui bwsarokni bagai alka room snamui rikha. Tamni hinba dom ajagao phai je samung hamya rok khlayo. Abo bini bwsarok nugya ungna tuike. Mary bai Mik borok domno apha hinai ringlayo. Abo haikeno jora rok layo. Salja sara tai khorokja bwsa manphika. Jefro dom sara bai sex khlaina bagai aro phayo. Abro sara dom no sao. Ani ocherai no talangui ani amano ready. Ang ocherai no onogo tonina muchungya. Bo phatar rogo thangui gethang tongsithun. Abo haike bo dom no gosiriwi nakha. Tai dom kisa plan khlaiye ocherai no bo bini nokni gate bwskango khlaiye berawi rikha. Sarani buma ocherai no mankha tai aro koktun kangsa swijak mankha. O koktun sarani hinai nukha. Aro hai hinai swijak. Ang ani boyfriend bai khari thangka. Aboni bagai nakarsidi ama. Abo ani cheraise phia o cherai no pusinani chini thani rang kwrei. Aboni bagai o cherai no nono khakawi no jeng yakari mari phayo hinai. O koktun no poriwei sarani buma sarano ayang uyang rutugui nayo. Haipano bono nugui manliya. Hake sarani bwsa James no nok bisingo talangui thangka. Abo haike no sarati bini bwsa khoroknai khlai bisi romui matong laikha. Haike no 14 years laikha. Mary bai Mik tabuk torui thangka. Salja Mary riketal chumui domni bwskango phayo. Dom Mary no nugui samung hamya khlaina wansugo tai bini yak rok mihimui tongo.
Hake Sara abono nugui jajakliya tai Mary no alkarumo thangdi hinai dagika. A jorao Sara haino hai pregnant abo haike no jora lai tongo salsa belaike no watui gobang phayo. Sara sakao nukha kaisa chikon belam ayang tei bo torch thonui naikha. O room wngkha borok tongmani nok ganani kaisa buphangni ganao phiaba kopal hamya no hinui mano. Je dom bono nugui bisingo habui Sara no belaike no bukha. Sara bohogo dukhu manui jontrona mankha abono nugui Mary bai mig belaike no kirilayo. Abo hai wngmani ulo Sara bwsa kwthui khe bakha. Ulo o kwthui chirai no dom phaiui tlangkha tai bini nok uklogo khe phobui rikha. Mig bai Mary sikla sokka borok bujinani rok rwngkha. Salja mig bai Mary kok chaplaiui phataro thangnani kok Sara no salaikha. Sara bwsarok no kok khwnariui manliya. Ulo bo sak sak thamsi kajagui bebak mani rok khiklai ribaikha. Tai sak sak kabui tongkha. Abono nugui Mary bai mig buma no khairokjakha. Hake borok bumani ganao phaiui nakarmung sanlaikha. Afroke Sara bini bwsa Mary bai mig no kubui kok no khulogui saka. Dom ani bwsaya ani baba se. Ani sakao salbrum brum sitra ottajar samung khlai tongo. Sara bini bebak pati mung bwsarok no sawui ribaikha. Hake Mary bai mig bwkha nangjagui kablaikha. Phiaba o room ni khari thangnani borok ni lama kwrui. Abo haike no borok tongnani klaio. Tei Sara dom no rohormani bini ama song no pusitung hinui James no. O James bo tabuk tori thangka. Asuk bisiromui sojak room ma tongma bagui salja Mary langma nanani kosto wngkha. Tai terek kebel wngui sak hamya wngkha. Dom ripaimani bithirok bo mungsapano samungo chukya. Hake Sara dom no belaike no koikha Mary no hospitalo tlangnani bagui. Aboni ulo dom ko sika tai Sara no saka. Mig o room no tongnai. Nung tumung no hospitalo thangui kebo no mungsasuk sake ang phai mig no buthar painai. Hake Sara sawo ang kebo no mungsabo saglak. Nung Mary no simi doctor ni thani tlangjadi hinai. Dom Mary bai Sara no phataro to bui phaikha. Sara phataro sokpaiui mangthong haike wngui tongkha. Tamni hinba bo asuk bisini yagulo se tini phataro sokpaio. O jorao Sara ni buma bai bini bai hingke thulai tongo. Ulo hospitalo thangui Mary no admission khlaikha. Mary ni treatment choliui tongpro Sara tepsa dom no huijagui khoroksa nurse ni thani phaiui kwbagui kaptutui hai hinui sapaikha. Please help me. Nurse ni ganao khoroksa police officer tongo. Abono nugui dom aroni terek kharnani naio. Afro no police officer phai bono romphaikha. Sara beba kubui kokrok no khulogui sawui khwnarika. Ulokhe dom no police rok greptar khlaikha. Aboni ulo police rok thangui basement ni tolani mig no tikhlai tubulaikha. Aboni ulni salo mig James tei Mary borok takhok bukhok kwthalaiui football thunglaio. Sara bini ama tai bini bai achuklaiui abono nailaio. Sara tini belaike no khakjangkha tei tongthokka. Tamni hinba asuk bisini yagulo se botini salni pohor no nugo. Afro bike bai khlaiui Sara ni boyfriend Chris aro sok phaikha. Kubui kokhe Chris Sara no kubui bwkhabai no hamjago. Aboni bagui ulo bo Sara no kaijago. Abo haike no Sara bai Chris malai laifirkha. Obo wngkha real Sara tai bini bupha. O kubui patimung patikha Australia o. O kothoma no sawui khwnarwnai ang norokni takhok Andrew Debbarma. Bayap song o kothoma belaike no kirima singsa tei wanama singsa. Aboni bagui o kothomani bisingtei jeng obo no swrungmung mano jotono jeng hush tongnani nango. Hake asuk no kok bayap song norok tini ni o kothoma no asuk no chajagui tongo hingke norok like khlaidi tai video no kwbang khlai norok share khlai redi. Tai omo haino norok bwskangni salo kothoma rok no khnaui tongnani musungkhe ani channel no bo subscribe khlai nadi. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.